Hello, nyob zoo. Ntawm no rov qab yog kuv Maiv Xwm na, ces hnub no kuv Maiv Xwm thiaj tau so ib nyuag hnub ces kuv yuav coj peb tuaj mus ncig teb chaws ua si na. Ub, muaj ntsaum tod ne. Cov phooj ywg, neb ncia no rau tim, neb ncia. Tim no ces yog tias ib lub tiaj ntxas na. Lawv cov Nyab Laj lub tiaj ntxas nyob tim no. Tim no ces yog lawv txoj kev npau suav na, txoj kev npau suav hais tias 100 xyoo es lawv yuav tau mus nyob ces yog thaj chaw ntawd no. Nej pom thaj chaw tias zoo li ib co tsev zoo zoo tiag na. Thaj chaw no ces yog ib lub toj ntxas ne, ib lub toj ntxas rau lawv cov Hmoob, lawv cov Nyab Laj na. Lawv cov Nyab Laj ces lub toj ntxas lub ntawd, ces tias lub teb chaws tias lawv nyob 100 xyoo hauv lub ntiaj teb no es lawv yuav rov qab mus nyob ces yog lub ntawd na. Ces kuv coj peb los mus saib teb chaws ua si tog roob hauv pes ua si na. Ces peb yuav los mus saib tog roob hauv pes ua si na. Ces peb saib, tim no mas tog roob hauv pes zoo ua si tshaj plaws li cov phooj ywg. Zoo ua si tas tas li cov phooj ywg. Ces kuv yuav coj peb los mus rau nram no, nram no thiaj pom zoo. Ces kuv yuav coj peb los mus saib teb chaws ua si na. Peb saib teb chaws tim no toj roob hauv pes xwb na cov phooj ywg. Ces peb saib mus rau tim no, tim no, tim no ces yog toj roob hauv pes xwb na. Tim no, tim no, tim no na. Ces pem no na, kub pem tias lub zoov nyob ncaj kuv no mus pem no na, pem no ces peb pheej mus khawb nag kos na, peb mus khawb nag kos rau saum lub roob no na, saum lub roob no muaj nag kos kiag na. Ces kuv tuaj txog lub roob no ces nws pom rau tim Pab Kuas na, Pab Kuas. Pab Kuas ces nyob kiag ntawm lub dawm no mus rau tid na, Pab Kuas na. Pab Kuas nyob ncaj no mus rau tid na. Ces tam sim no ces zoo li tias Hwj Xeem, Hwj Xeem nyob nram no. Lawv lub xav Hwj Xeem hab tias lawv lub xav Viaj Hooj ces nyob nram no, nyob nram no. Ces kuv coj peb yuav los mus saib peb qhov twg nyob. Ces tam sim no ces kuv nyob no no ces peb nyob ncaj tim no, peb nyob tim no na. Peb nyob ncaj tim no, ces kuv tuaj txog saum lub roob no ces peb nyob ncaj tim no na. Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg na. Hnub no ces kuv rov qab tau tuaj sib ntsib peb nyob rau hauv kuv tshooj YouTube Maiv Xwm. Ces kuv coj peb tuaj ncig ua si saum tej cov roob no. Tuaj txog saum tej roob no mas kho siab kawg. Ces kuv coj peb los sib ntsib li no xwb yom, peb coj peb los sib ntsib li no xwb ces peb mam li rov qab sib ntsib dua lwm zaj video na. Ces peb soj thiab sab qab kuv, peb yuav mus ncig ua si thiab peb yuav mus thaij lwm txoj video rau lwm qhov rau peb sawv daws saib na. Ces yog peb leej twg pom kuv Maiv Xwm no ces peb ho pab đăng ký thiab chia sẻ rau kuv Maiv Xwm thiab yom, kuv thiaj li muaj dag zog thiab kuv thiaj li hais tias nquag mus thaij duab rau peb sawv daws saib na. Ces coj peb sib ntsib li no xwb na.